Agbogun ne okpia. Dọmọ. Ọbokhian. Kakabọ ghọghọ wẹ uwa ivbi ne te ra mu ẹvbo orhiọn, wẹ I gha gualọ ẹghẹ ya gie ọmwa ne a khama ruẹn wẹ imẹ ruẹn, ẹre uwẹ na wa rrie owiẹ na na. Ọbokhian. Dọmọ. Emwi hia ye. Okhian ma, dọmọ, wa tọ kpẹẹ. Odẹ wo? Odẹ wa vbe iyayi ọkhọ. Ma vbe ivbi ẹvbo mwẹ iyayi khuẹrhẹ. Igbe vbe imu ne ọ te rrọọ ya fẹfẹfẹ. Iyayi khuẹrhẹ, zẹ vbe ẹtin ne u rhie mẹ vbe odọ. Wẹ sẹ. Dọmọ. Iyayi okhian ma. Ẹn, okhian ma. Ọ i vbe kpe mẹ vbe sẹ ẹguae sẹ vbe dian. Ọni ru. Mẹ kevbe zẹ vbe owẹ, mẹ a vbe rre ne I vbe do yin. Ẹ ya fẹ ọ ya mwẹ sẹ dian. Wẹ sẹ. Dọmọ. Emwi ne ọ wa ya mwẹ wa rre na khin wẹẹ, I do bẹghe wẹẹ zẹ vbe ẹse ne u ru mẹ, I ma bẹghe emwi ọkpa ne iran ya sa ruẹ ẹse, I mu ukpa ghẹ, I mu uwerẹn ghẹ, emwi ọkpa rrọọ ne iran ya sa ruẹ ẹse ogie mwa. Ẹna te zẹ vbe o, ne I rhie ovbi mwẹ ne okhuo ne u gie ẹguae, ne ẹguae a rhie nẹ ovbi ẹre nọ diọn, de ẹguae a ko yọ vbe ẹre. Agbogun ne okpia. Dọmọ, wa tọ kpẹẹ. Enọ ghi a te nọ ruẹ. Ma ẹvbo khian ye ogie mwa. Ọnii nọ wẹ orhuan ma ghi khin vberriọ. A deghẹ u na ko yọ ogie mwa. Wa miẹn mwẹ, oghọ mẹ, oghọ ne uwa mẹ vbe ye. Wẹ sẹ. Wa tọ kpẹẹ. Ovbi mwẹ gha rrie ban, gha gu ẹre guan. Ẹmwẹ vbe orhiọn wẹ ọ gha họn emwi ne u tama mwẹ na, te ẹko khian kakabọ wa sẹ ọyẹn. Ẹ wa tọ kpẹẹ. Wa sẹ uwẹ ku mwẹ nẹ, ukpu do rre, ọkpọkpa vbe uwẹ. Agbogun ne okpia. Dọmọ, dọmọ, dọmọ. Emwi khian ghi nọ, mẹ tobọ imẹ, ke ovbi mwẹ ne ọ diọn ne okpia ghẹ fe, ma gha mu ẹdẹ mu ẹghẹ ne ima vbe sẹ odọ nii, ima do wẹ ọvbokhan ima. Ọ gha tọ kpẹẹ ogie mwa, mẹ vbe mu egbe khẹ ọwa. Dọmọ. Ọnii nọ wẹ orhuẹn gua imẹ vbe khin na nian. Ejuja. Wa tọ kpẹẹ ogie mwa, iya iya rre. Wẹ sẹ. Emwi te a gualọ ba. Wẹ I gualọ erha na ghẹ Akobisi. Akobisi. Inian kẹkẹ vbe erha ẹn, ọmọ ni khian ghẹ o. Iya ọkọ. Ọ sobọ. Iya ọkọ. Lahọ, deghẹ ne I khian kpẹgbe. Dọmọ. Wa tọ kpẹẹ. Ẹguae tuọ. Wa be dian. Ọ. Ẹo, I de fi ẹmwẹ ni werriẹ ta lele odẹ ọgbọn wẹ orhuanmwẹ. Wa tọ kpẹre ogie mwa. Iya, iya rre. Otuẹ ni rre, ghẹ gie a gha ọkpa di nuẹn. Ẹdẹ wẹ evba ta kpokpan yi, ẹ ọ ma gie yọ a. Iwi, rhie do khare. Yayi ọ so mwẹ ukpọkpa nẹ. Ẹ i na wẹ do bẹghe vbe ibiẹka na, iran fẹko ewan khian. Diọnọ. Ẹ i na wẹ ne I rhie ovbi mwẹ ghẹ fe gha dee ne ọ do họn okhan ẹn, kevbe wẹ ne iran kẹghẹ na fẹko gha iye egbe ro. Wa tọ kpẹre. Dọmọ, emwi ne ọ khẹke ne emwi ni khin. Erriọ khẹke. Eyi da, eyi tie ẹre. Ẹ ma rre ba. Dọmọ. Ivie, Ivie rre evba. Ẹhẹn. Ee, ọmọ. Ee, ọmọ. Oyọ. Dọmọ, ne ọmọ na khin. Do mẹ, agbọn a ma ruẹn. Isẹ o, isẹ, isẹ. Erriọ nọ yi, koli wo khian wẹ a gọ. Dọmọ. Erriọ, Ẹfe. Ọvbokhan ẹre na khin. Ọgọ wa wẹ mu wa mose. Dọmọ. Ivie nọ mwẹ. Wẹ kugba kẹrẹ, I ya khama ruẹ wẹ, I ya ne okpia nẹ. Vbene a wẹ I ya ne ovbi enogie nẹ. Banbanna nian, ovbi ne I ya na kevbe enogie mwa, iran wa rre emwa na nian. Ẹfe a tie ovbi ẹre ne I ya na. Ogie mwa tọ kpẹre. Do mẹ, egbe a rhan ruẹn. A rhan ọmọ. Do mẹ. Te irẹn ghi rhie ẹre na nian nian wẹ, ne uwa do rẹn egbe. Rhunmwuda, wẹ ọ miẹn ekẹ na rẹn egbe sa yọ, ẹ i ra mudia ẹre emwa vbe ẹdẹ na. Wa la yo ni miẹn. Wa miẹn mwẹ. De ne ọ ma nọ. Wa tọ kpẹre ogie mwa. La rhie ruẹ kherhe kpẹn mẹ ne I ya vbe ye miẹn. Afianma nọ. Wa tọ kpẹre. Ọna mẹ gbalọ. Baba, ọni ikpẹ ne uwẹ wẹ ne imẹ ya rọnmwẹ. Baba, mo tọ ba uhunmwu, baba, I rọnmwẹ, I mwẹ emwi ne I ya ru. Ivie, ọkọ, wa miẹn. Avbe agbọn ni ya kpo ni. Kọmọ, ovbi ne gele roro, ẹguẹ degbe ẹmwẹ na unu. I ya ye ẹmwẹ na unu fi, ọ yu wẹ fo. Wa miẹn. Wa tọ kpẹre. Ọ rẹn gie ka rrie emwi a ye. Ọ ghi ma khama ẹn ghe uwa gha rre, wẹ te iran te mu egbe khẹ owa. Na la ọna rre kherhe ne irẹn kpẹn, irẹn ghi ya mu egbe ne irẹn gha dee. Tama. Ọ mu egbe o. Ọ ma mu egbe o. Ma bẹghe ẹre nẹ, avbe ima ẹre nọ. Ọ ye ma, ye ma. Wẹ sẹ ogie mwa. Ẹghẹ ne uwẹ vbe ya kpa ban, ọ ya tie ruẹ. Ovbi mẹ, ọ vbe gu mwẹ guan wẹ, rẹn ghi bẹghe ẹre. Te ẹko ya wa rrie rrie. Erriọ nọ. A wẹ te ẹko na gia, wẹ ghe te a miẹn okpodu rre. Ẹwẹ wẹ sẹ. Emwi ne I khian ghi tẹ nẹ. Vbe ovbi ẹghẹ ne khian kpẹ, gbe vba miẹn wẹ iran eva rẹn egbe nẹ, ẹmwẹ iran khian ru ẹmwẹ egbe, I gha viọ ibiẹka ovbi eso rre, ne iran kẹghẹ na gha mu egbe zẹ vbe amwẹ ne ogie, kevbe wẹ ne iran gha suẹ lele hia fẹẹrẹ ne ọ rhirhi gha yo, ne ẹvbo ni rre ibozo na, mieke na rẹn wẹ ovbuẹ ghẹ amwẹ ne ogie ẹre nọ. Ogie mwa tọ kpẹre. Dọmọ ọghọ ne u mu yọ mwẹ egbe na, ọ di gbagbe. Erha mwẹ gu mwẹ zẹ ọdọ obọ mwẹ o, gha ọdọ. Ee, gha ọdọ. Iye mwẹ gu mwẹ zẹ ọdọ obọ mwẹ o, gha ọdọ. Ee, ogieva ivie ne uwẹ a de sin. Ẹ o, imẹ, I ta wa dee na. Ẹmwata. Izingbo ne mwẹ. I ya ye gu ruẹn wẹ ọse kankankan ẹ wa vbe ivie khin. Rẹn wẹ otọ ẹ wa ke kure. Baba, I ya ye emwi rhọkpa. Ẹ o, ne ọ ma nọ. Emwi ne I te wẹ ba emwi ọre nọ wẹ, emwi rrọọ ne I ho ne u gu mwẹ ru, a deghẹ uwa sẹtin wẹ mẹ. Baba, ọ gha re emwi ne iran ẹtin ru, ọ i zẹ, I gha wẹ. Irẹn wa sẹtin zẹ ẹmwẹ ọmọ esi. Orinmwẹ, ya ghwoghwo. Ivie ne orinmwẹ, ẹmwẹ ọnrẹn i tie ruẹ ba. A ru ekhue ne ivie ro ne ọ ya mu ẹvbo ruẹ na, ọ gha sunu, ọ digba gbe ekhue ni. Orinmwẹ, u la ghwoghwo. Iro ne u ya bu ivie, ne u ya gu ẹre guan zẹ ẹmwẹ ọse. Iro ne u ya rhẹrẹ ọe. Gu ẹre guan, ne ọ khama ruẹn wẹ iran gele ya rọnmwẹ ẹfe. Oghẹ ovbi enogie, rhunmwuda ọ gha kha wẹ irẹn rọnmwẹ ẹfe, ekhue ne ọ mu ẹvbo ruẹ na gha digba gbe. Rhunmwuda ọna, orinmwẹ, ya ghwoghwo, ya gu ẹre guan rhẹrẹ ọe. Uwa gele sẹtin gu ẹre guan na kue yọ ruẹ, emwi ọyunnuan ne iran ru ne orinmwẹ, ọ gha digba gbe. Ma, u la ghwoghwo. Mẹ tie ruẹ ba. Baba, ya ru vbene u khare. La ghwoghwo ya ma. Iya, iye. Wẹ wẹ ikpẹdẹ a ye na, egbe ma vbe sa, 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 eh? Erha mẹ ghi wa rua. I wẹ ne I gha ya, I wẹ egbe ma rran mwẹ. Ne ọ wẹ a dọ wu ya kpa rrie ugbo. I ma du, ena wẹ ne I ya, ne I ya rhulẹ sa, mẹ kherhe ne I ya levba ẹkhẹ wẹ. Oye. Je wẹ u wọ kpa yi mwẹ. Eh? U gha vbe yo na nọ ya mu vbe ba, yo mu kpa sẹtin muẹn. I ma ka vbe gbe wọ mwẹ. U si egbe ne u gu mwẹ ka rre nẹ. Mu kpa rrọọ yeye. Mẹ ya wa mu iwinna ya kua. Mẹ ma ka vbe gbe wọ mwẹ. Ye, ẹgugu iza, iza muẹn, ya hẹ wẹ. Eh? Ugbẹn si gẹ rhulẹ yo. Ọma. Kọ. Osanobua, kpa ọghẹ mẹ, rẹn obọ mwẹ, rẹn owẹ mwẹ. Ọma, ya wẹ vbe khọ. Sague wa rrie. I rhie ẹzẹ ya sa mẹ. Mudia, wẹ mẹ tie ye ẹzẹ baba na ya sa mẹ, rhunmwuda ivie khuẹ vbe ẹzẹ. Hey! Unu ẹghẹ ye isi nọ ke khuẹ. Ọkpẹ nẹ kherhe. Mẹ ya gbe a ki mudia. Uwẹ kẹ ya bu ẹmwẹ zẹ a? Ne Osague na dian. Wa gia khian, gia miẹn ban, amwẹ ogie nọ, ozọgba nọ. Iye ma, I tama vbe ikhuo ma. Iran tama mwẹ lahọ, ghẹ gbe. Iye mwẹ ma khin rre vbe owa, amẹ rrọọ, egbe ma vbe rran, ẹ na wẹ ne I zighi rhulẹ a dee ne I do sa. Wẹ mẹ vbe ẹvbo na wẹ, ya gha ikhue, ikhue vbe zẹ, I nọ kpa ẹse evba. I wa ghi yo enu do ibẹghe. U enu do imiẹmiẹ vbe ban. Ẹ o, ẹ o. Ẹdẹ gele ọmọ na rre. Wa zu ọmọ ẹdẹ ne gbuẹ. Wa ho wẹ wẹ dan. I ma tama wẹ ban. Miẹn emwi, ya sa mẹ kẹ zẹgiẹ. Sague, I tama ẹban wẹ egbe ma rran ju ẹvbo vbe ye na. Egbe vbe zẹ ye. Vbe wa ye vbe ẹvbo na? Ọre idin ma sabẹ mwẹ. Owa ne ọ werriẹ da owẹ Epa Osaro. Ma vbe ivie, ma na wa dekun egbe odẹ zẹ vbe na. Vbọ khin? Yo, ivie wẹ ọ wẹ irẹn wẹ mẹ nẹ. Uwẹ, ọghe do gbe a, a evba ọrriẹnriẹn. Ọ dẹ gbe, ye, ọ wẹ, kere ọ ma je mu mwẹ dede vbe na? U ma nu ye. Ọkhanako, gu mwẹ tama wẹ, obọ ne ọvbokhan mu gbe okuta, u wa mu ẹyan. Wa fi erriẹ yi. Ẹ gu mwẹ rẹn, ẹ gu mwẹ ya eva na bẹghe uwa, ọ gha sunu, I he wẹ yọ, I he wẹ yọ. Wa rẹn ọkhanna, tama mwẹ tubata. Uwa ọghe do gbe. Ọ ma tibata, ya ru vbene u khare. Rhie evbare na, gha rhie evbare. Deba nu ẹre, ọ ma ya vbe odẹ zẹ. Iye Osanobua mwẹ o. Iwe a ru vbene u khare, rhie evbare ghe ọnii sẹ. Ah. Ọ rhie mwẹ lẹ. Ivie. Ivie a wa khuẹ ne mwẹ zẹ, ọ nọ rre ladian. Mẹ nẹ a. La wẹ ne ọ duẹ ne ima rrie owa bo. Ye obọ eva gu nuẹn, wẹ Ivie. Vbọ sunu vbe yi? Ẹzẹ ye ẹsọ ẹre nọ, wẹ na do a rrie owa, mẹ ke nọ khin rhirhi. Ọ gba sẹ mẹ ghe he ya rrie owa, ẹghẹ ne ọ khọ mwẹ ya rrie owa. Wa rẹn a? Ivie. Sague. Ivie. Wẹ ye? Ọ ye ẹse. Ijuẹ. Ẹ rre owa. Wẹ tama mwẹ wẹ egbe ma rran Ijuẹ. Odẹ zẹ vbe nodẹ. I te do miẹn. Oh, wẹ sẹ, ọ ladian ban rhie odaro ne ọ vbe khuọnrẹn. Mẹ tota te ima vbe kpa na. I te vbe do ghe ẹre. Wẹ sẹ. I jaje ọ ma nẹ nian. Ọ ma nẹ. Do su. Mẹ do su wẹ. Ọ ha gu mwẹ su wẹ o. Do su mwẹ. Emwi rhọkpa ẹre. Wa gu lẹ mẹ. Mẹ lẹ ne uwẹ. Mẹ lẹ ne uwẹ, ma wẹ na kugba mudia mwa. Ma wẹ mwẹ. Ivie, wẹ te mẹ na. La wo, wẹ yo sa wa yin, I gualọ kuerha vbe egbe. Uhan. I wẹ mwẹ wẹ. I na tama. Aro, uwẹ rua o. Ma be ma, ima mwa guan. La zẹgẹlẹ emwa na. La egbe, a tọ kpẹre. Uwẹ ya tọ kpẹre, ma ma ẹghẹ ne ọ ya kpa. Uwẹ rre emwa ba yi? Ma te khian lele, ọ wẹ ne ima werriegbe. Uwa werriegbe. Iye wẹ. Inu ya, vbọ wi? Iran Osague. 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 Vbọ na ye? Ovbi Ẹdẹki ne ọ rre uwu odọ, ne Ẹdague ne ẹkpẹ ne ọ gberra. Osague. Tama mwẹ wẹ uwẹ mwẹ mwẹ. Oh. Erha nẹ wẹ bu erha. Eh? U ma tama mwẹ wẹ uwẹ mwẹ mwẹ. Ikpa. Ọ ma, a khian, ya ru iro kan, ya ru iro kan, vbene I rhirhi aro ẹre ya guẹ. Mẹ vbe sẹ uwẹ. A khian. A khian. Ivie, mẹ na gie ọmwa na do tie uwẹ rre. U na gie na khama wẹ u de wẹ ọmwẹ unu. Ivie wa yi. Ivie, wẹ di sẹrriọ nẹ. Ivie wẹ. Obọ ni rhie ye otọ nẹ, ọ siẹ. Mẹ gie na do tie uwẹ rre, u de. Wẹ, ẹ mwẹ wẹ. Baba la o. Wa wẹ. Kẹ na kpa. Wa lele khian hiehie. Ne ọ rhirhi obọ gberra mwẹ ne I ta uwa ya fẹfẹ, ọ ye owa mwẹ dia. Wa wa. Wa wẹ, wa miẹn ivie na. Baba la o, mẹ sẹ vberriọ. Kúrẹ. Kẹ na kpa ya emi emi Osague, ne wẹ ya di Osague. Ọ nu rhie owẹ fo. Baba la o, la o. Ọdẹ wẹ ọdọ. La o, baba. Wa ya khuo la khuo rrie. Erha mwẹ gu mwẹ zẹ dobọ mwẹ oghọdọ. Ee, oghọdọ. Erha mwẹ gu mwẹ zẹ dobọ mwẹ o. Ee, oghọdọ. Wa gu mwẹ zẹ ọdọ ni wẹ mwẹ ọnrẹn, wa gu mwẹ zẹ ọdọ na wẹ mwẹ mwẹ, a rẹn vbe ẹdẹ gha rrie ẹguae. Erha mwẹ wẹ yan ghe lele mwẹ. Vbọ siẹ? Vbọ sunu gu mwẹ guan? Ọ vbe rhunmwuda ima mwẹ mwẹ ne ogie. Ẹfe. Ẹfe. Ovbi Enogie. Ovbi Enogie ọghe Obebe. Ẹhẹ, ọnii a lọghọ vbe mwẹ. Egbe ọvbokhan, ẹ i ra na ya ruẹ ni. Ma miẹn ẹzọ na ya khuẹ ni, ẹzẹ ni, ne ima ya na ya sa amẹ ne ima wọn. Iran yan. Otọ iran ẹzẹ ni ye. Otọ ne ima na mu ugbo, otọ iran nọ, okpia ni wa fian, ne ọ ya ni. Ọnii vbe te, ẹvbo na ru, wa wọn. Iye, amẹ, ọghe Osanobua nọ. Ọ nọ ise evba ne ọ sa amẹ ọmọ. Iye, mẹ te rẹn mwẹ. Amẹ ọghe Osanobua nọ, otọ gbo vbo. Otọ ne ima na mu ugbo vbo. Iye, wa lele mwẹ, emwi erha mwẹ. Da ya ẹdẹrẹ ọmọ ni ọmọ ye, ye ẹrọ ọmọ ni. Ẹmwata, ọdọ na ye uwẹ na vbe egbe ọvbokhan, ne I ya fi ẹwe rrie. Mẹ ne ọ gia ta. La owa rrie owa, ya sẹ evba gha zẹkẹ. I do ya emwi erha, uwa wa rọnmwẹ. Emwi kherhe ọ lẹ bun mwẹ dẹ, emwi kherhe ọ lẹ bun mwẹ dẹ. A bun mwẹ. De ne a khian ne erha do ye ubizagha mwẹ họ. Emwi ya ye. Owa wẹ te dee na. Wa kha. Wẹ do miẹn gia rrie owa na ya ta. Ẹ mu do miẹn. Wẹ do miẹn. Ẹmwẹ ne I khian tama mwẹ vbe owa, tama mwẹ vbe emwa na. Ivie. I wẹ mwẹ wẹ, I wẹ ne u gualọ aki ọkpa vbe ekhọe wẹ, ne u ya ru ẹmwẹ mwẹ vbene I ru ẹmwẹ wẹ. Ẹo, vbene uwẹ je na, deba vbene uwẹ ka ye, ne uwa na mu egbe, ẹvbo ya vẹ lele uẹ khian. De ne ọ ye wẹ sẹ? U gha kue ye obọ, u gha rọnmwẹ mwẹ. Imẹ ẹtin nii, iran ya khama erha wẹ, uyi ne ọ khẹke wẹ nii, a dẹgbe muẹn ne u la. Lare, ne I na ọta ọkpa. Ima uwẹ na rọnmwẹ egbe vbe ẹdẹ nẹ na. A na ibiọmọ okhuo, wẹ ne ẹtin ọkpa ne u khian ya ya ne ọdọ nẹ ne ẹrọ orhiọn a? Ẹo, wa gu nọ. I wẹ ne I tama wẹ, I ma wẹ ẹmwẹ wẹ. Ivie, Ivie. Iye mwẹ gu mwẹ zẹ ọdọ obọ mwẹ o gha da, ee, o gha da. Erha mwẹ gu mwẹ zẹ ọdọ obọ mwẹ o. Iye mwẹ gu mwẹ zẹ ọdọ obọ mwẹ o. Ivie, wa ya vbiẹ nodẹ. Wa vbe iye mwẹ gha rrie, baba. Ivie, na sẹ nodẹ, wa ya vbiẹ. Ọ vbe iye mwẹ ya vbiẹ, iye te to ma vbe baba. Ivie. I ka tama wẹ ne degbe miẹn miẹn okpia ne u ma họn. Ivie, wẹ ne I din nian, u na gba, u na lele gọ okpia ni. Baba, I ma yo. Emwi ne a ru ni wẹ, u ya kha. Ọ, I ma sẹ ba baba, I ma yo. Ivie, u na rhie owẹ ra ka, u na rhie oyo lele, u na lele kusa gbe owa. Baba, I ma yo. Emwi ne a ru gele wẹ, erha uwẹ khare na. Osagie. Ide. I ma yo evba ni, baba, I ma yo, I ma yo, I ma yo. Baba, I ma yo evba ni. U ya fi gbama ni ke ya fẹ mwẹ obọ. Wa gualọ Osague mu rre keke ne ọ rhirhi gha ye. Ah, baba, baba, wa wo wo la, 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 la. Baba, tie ẹvbo ne egbe, evba ni yo, evba ni yo, ah. Evba ni yo, evba ni yo, baba, la wo wo la, la, la. La, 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 la. Evba ni, evba ni, evba ni yo. Evba ni yo, evba ni yo. Osague! Ẹrhuwa. Osague! Vbọ sunu? Ọ diọn wẹ na do mu wẹ rre. Diọn wẹ wa do mu wẹ rre. Vbia o. Ọ wẹ ba vbe Ivie do rhie emwa na. Ye! Ye! Do ya, ọ diọn wẹ gi iran rre wẹ ne iran do mu wẹ rre. U wa ghẹ ya. Ọ wa mu ẹ. Je, Ivie, wa gu. Erha mwẹ nọ, erha mwẹ vbe sunu. Wa sunu. Erha mwẹ, ọwọ Osague ya vbiẹ vbe nodẹ. Ọwọ mọ vbiẹ. Egbe wa wọ mwẹ je. A Osague. Je ọsẹ mwẹ nọ, ọsẹ mwẹ. Je, erha mwẹ mu ẹre ye ẹwẹdọ. Ah! Ẹwẹdọ? Ọ mu ẹre ye na. Ọ wa lele mwẹ na, ọ wa lele mwẹ na ya ivbi erha mwẹ ne ọ si a ye na. Okpia na ghe suẹn, khian unu lele. Wa ọghe. I, ọ ma mu ọghe ma gbe ku wẹ na fi la mọ wa. Wẹ, wọ ghe. Nẹmwẹ, na kota nodẹ, I ghe ghe viẹ. Ẹdẹ gue nẹ, ẹ na wẹ ne ọ wa viẹ evba. Ovbi ẹre ne ọ viẹ ẹre ọ wu wẹ. Ẹhẹn, wẹ ọ ye ike. Wẹ ọ ye ike. Nana miẹn wẹ emwi dan ne u gu ẹre owa mwẹ, ne ọ ma wẹ ya ọta owa mwẹ, ẹ wo ne u ma ẹre. Wẹ, u sẹtin vbe asọn, u sẹtin vbe avan yeye. I ka nọ mwẹ ne uwa kọlọ khẹ vbe owa mwẹ. Uwa ne uwa. Wa ye khẹ yi. Wa khuo la khuo rre vbe agbọn. U dan mama. Mama. Tari wẹ na mama na. Wẹ na mama na. Wẹ ni gha zẹ lọghọ. Ana mẹ emwi dan ni wẹ guẹ nu ya wẹ obọ na. Emwẹ gua. Emwẹ gua. Wẹ gha zẹ lọghọ, wa bẹghe mẹ ne ra wu ẹmwẹ. Ẹ sẹ wa re. Wa gbe vbe akọ wa gu wa vbe. Ivie, iran wẹ do mu wẹ egbe, ọ wu mọ unu. Ya tama erha mwẹ wẹ, I mu egbe. Vbene a ma zẹ Osague obọ nẹ, I mu egbe. Deghẹ la mwa rre. Emwi iguẹ i mwẹ ta vbe idia ye o, ẹgu mwẹ fi werriẹ o. Emwi iguẹ i mwẹ ta vbe ẹguasa o, wa ma ghe mwẹ ne I gha do ru uwa agbọn o. Erha mwẹ, erha mwẹ o. Ẹ wẹ mẹ ju ye wẹ, n do mu egbe ru wọn rhunmwuda. Wa ye khẹ. Baba, Osague, ọ rhie oya kua ẹkan. Ọ ma ladian ne baba, I mu egbe. Rhunmwuda, ọ ma kpa ma eva. Ivie, mẹ ọ biẹ ọ. Wa na miẹn wẹ mẹ a gu ẹguan urhie. Hàn? Ẹ, ma, la wowo. Iran na kpe ne iran rre sin. Te u ya mu egbe, te u wa ye ekhue mu mwẹ ra. Baba, ọ ma ladian ne I mu egbe, I mu egbe, ọ ma kpa ma eva. Ọmọ. Osagie! Osagie! Dọmọ. Wa tọ kpẹre. Ẹ, vbe iran tie ọkhan ẹghẹ Osague, ya rhie ẹre gu mwẹ. Mẹ wẹ ẹdẹ ne ọ ye yin evba. Ivie, u ghi rre ghi mu erha. Ala, Ivie, mẹ guọghọ na kpaegbe. Lare, wẹ na nọ ma ma na. Ma miẹn wẹ na nọ ma ma na, ne I khama ruẹn. Ọ gha re ẹbo, ẹre u ya ne ovbi mwẹ ra. Azẹ ẹre u rhie nẹ, ne a na miẹn wẹ mẹ a gu ọmọ ne mẹ biẹ guan ghẹ miẹn mwẹ vbe obọ. U kpa ẹre nian. Ẹ gha vbe rriọ, ne I gbe unu ẹkẹdẹ nẹ na kpa, I gha ye miọmiọ ovbi mwẹ. I gha ye miọmiọ igbua. Vbọ ye khẹ? Lẹwa! Emwi khọ. Vbe ọ wẹ vbọ Ivie, deghẹ u mwẹ erha vbe ne ọ biẹ, mẹ ma rẹn. Ẹdẹ ne iran si obọ ye aro, ẹdẹ ne ọ khian ru erha ne ọ biẹ. Vbọ ye khẹ? Erha mwẹ gu mwẹ zẹ ọdọ obọ mwẹ oghọdọ, ee, oghọdọ. Iye mwẹ gu mwẹ zẹ ọdọ obọ mwẹ oghọdọ, ee, oghọdọ. Efe ne ovbi mwẹ. Ee, uyọ. Ee, enogie vbe owa. Ọ rre owa, wẹ ne I gie na tuẹ. Ẹhẹn, de gberra hẹn. Ọma, deghẹ ne wa guan nẹ. Ivie, ọ tota. Ivie, sikẹ mwẹ. Ivie, a i miẹn ẹghẹ ne aro ya mu sẹ uhunmwu. Kẹghẹkẹghẹ ne I rhirhi ya rhie emwa ne ọ wa aro yan ru. Ivie, I ru ẹmwẹ ruẹ. I ho ne ima vbe wẹ gba rrọọ zẹ vbe ọdọ gha mwẹ. U gha ku ye obọ, u gha wọn mwẹ. Kemwikemwi hia ne u rhirhi a gualọ, I gha ruẹ nọ. Erha mwẹ vbe kha sẹ vberriọ wẹẹ, deghẹ u na i ku yọ, u gha wọn mwẹ. Ọ wẹ iran dọlọ ukpẹ vbe uwa yi. Lare, ya tama erha wẹ, I i mwẹ ẹghẹ ne uwa. Erha imẹ! Ma i biẹ ọsẹ vberriọ, erha imẹ. Lare kẹ na kpa. Ẹgbẹe egbe mẹ wẹ owa na. Wa vbe ra. Ọkpa nẹ. Wọ ma gba gue. Ao. Rhunmwuda mẹ vbe so dọ, ẹ ne wẹ tu wa gue a. Ao. U ma isuẹ? Isuẹ. Ẹ, usuẹ. Ma vberriọ. Agbọn ma wa. Ma. Baba, uyinmwẹ ne Ivie do gha yin, I ya ye iwẹ ghẹ sẹ nẹ ne a ya rhie oja ne ọ khẹke ẹre. Vbe ọ ghi vbe sunu vbe okiekie na? Baba, Ivie na rhan unu kpa mẹ sikan kuọ wẹ. Uwẹ, wẹ mwẹ ne I gha re. Emwi ye emwi mẹ. Ọvbokhan, gha fi ifẹn ẹmwẹ ne ọ sunu ọkha, u mu ẹghẹ ne ọ wan ka ẹre nẹ. Gberra la owa, irẹn vbe gha ru. Wẹ sẹ mẹ. Agbogun. Agbogun. Agbogun, ọ ho ne ọ ye ẹmwẹ mu. Emwi ye emwi mẹ ne ogidi kan yan kan. Ne ọ gha gbe owẹ ye otọ vbe adesẹ ore, ẹdẹ ya gbe, ukhu ẹvbo ya yale kẹn yọ. Agbogun yọ. Ọ wu nẹ ima. Wa bo khian. Ẹmwata nọ wẹ mẹ ọ gie ne a nẹ uwa guẹn. Ẹdo wẹ ọmwa ne ọ fi obọ ye uvun yẹn, ẹ yẹn sa. Kevbe wẹ ọmwa ne ọ ye oha ya hu erhan ne iran mwẹ ye, ẹ ọ si oko si kpalọ. Wa eva. Akhuẹ, iro ne uwa rrie agọ, wa ya khama ọdiọn wẹ Agbogun wẹ I ye dọlọ rrie uki eva nẹ ne ọ ya gu ovbi ẹre guan. Wa khama rẹn wẹ ọ gha gberra evba, emwi mwẹ hia fẹẹrẹ ne ọ lo, te I khian miẹn werriegbe. Wa tọ kpẹre ogie mwa, ma wẹ ne u khare. Enogie, wa tọ kpẹre. Vbe na yin egbe uyinmwẹ vbene a ya rẹn? Egbe uyinmwẹ nọ. La owẹ mu mwẹ. Ivbi aro. Ne owẹ mu mwẹ ba. Ọ na miẹn imimọ rrie owa wẹ, wẹ rrie owa imẹ. Ẹgbẹe zẹ gbela mwẹ, ẹ mwẹ. Ẹghẹ ne I ya wa dee, mẹ i ya rrie uwu ẹse wẹ, mẹ i rrie owa imẹ, mẹ i vbe ne emwi mwẹ. Ẹgbẹe. Erha ya wọ sẹ a? Ẹ mwẹ mwẹ. Ọ ma, I ghi gu ẹre rre. I rrie ẹzẹ, I khian ya kpọnmwẹ, na ọnii te do tie ruẹ, ne a gba gha khin. Ya yo, sokpan I gie ọmwa ru, ọmwa ne I gie ru ma rre, ọ rre ne a i gba khian. Ẹhẹn. Ọ ma, ya ye ughi yo yo. Erha mwẹ gu mwẹ zẹ ọdọ obọ mwẹ oghọdọ. Ee, oghọdọ. Ọdiọn wẹ, Enogie ọ gie ima kẹ gua dee. De ne ọ ma nọ? Wẹ ọdiọn wẹ guan. Owe, Enogie ọ gie ima bu uwa dee. Ọ wẹ erha uki eva nuẹn. Ya gu wẹ guan ghi viẹ. Dẹrriọ, emwi hia ne irẹn viọ nuẹn ne u lo, iran miẹn wẹ hia. Ewo. Ne te te dee. Eni wan wa bo khian. Deghẹ ọnii ẹre uwa rre ba, wa khama ogie mwa wẹ afẹmwẹ rre evba hiehie. Idibo rre ẹdẹ hiehie. Wa khama ogie mwa wẹ I mu egbe ne irẹn rhie ovbi mwẹ nẹ, ne ovbi ẹre. Wa wa. Mẹ ọ biẹ ọe, mẹ ọ i ra. Ẹghẹ ọkpa rrọọ ne ọ khian ya si ta ẹmwẹ obọ hiehie. Rhunmwuda wẹ, ọkhọkhọ, ẹmwẹ ne uwa khama obọ ghẹ, irẹn ma gban mwẹ. Ẹdẹdẹ vbe ẹdẹ. Mẹ ọ biẹ ọmọ nii. Wa khama ogie mwa wẹ te imẹ vbe khẹ na do mu igho yọ uhunmwu. Ẹkpa. Ọmọdé na vbe vẹ vbe otọ. Ọdiọn wẹ, ẹdẹ kẹ ye yi, rhunmwuda eke ma ye yi, ọ wa ye rre. Talakpa ta tọ gie a ye rriọ. Kẹfẹ, idibo rre evba hiehie. Ọdiọn wẹ, wa khian na rẹ. Ne ọ ma nọ, mẹ vbe gu ẹmwẹ ivie guan nẹ, ọ gha ku, ọ gha rọnmwẹ, ọ gha kevbe afẹmwẹ fi uwa ye. Eke ne a rhie aye rre sẹ. Sẹnọ la o. Adesuwa! Adesuwa rre evba! Baba, gẹrẹ. Ẹ o, dẹdẹ ne u suẹn zuọ na. U viọ evbare ne ọmwa, u sa amẹ ne a wọn vbe na kpobọ rre. Baba, mẹ rhọkpa rre owa. Uwẹ? Mẹ rhọkpa rre owa. Ẹ o, wa ne owa Adesuwa ne u ma na ye ẹzẹ. Desuwa, wẹ wa zua na. Ne u na dakpa vbe abọbọ a. Baba, tie ẹbọ mẹ. Ẹ, do ya mwẹ. Adesuwa, Adesuwa, Adesuwa. Mẹ ọkpa rre owa na, ikpọnmwẹ sa rre owa. De emwi ne a ru nẹ ẹdẹ na ra gbe sin? Ẹ ye ẹzẹ. Ọni wa ko sẹ vberriọ. Deghẹ imẹ ya ko erha rre ba ni na ye ẹzẹ, mẹ ọ ye ẹzẹ nuẹn. Ọ rhe be eva gun nuẹn ni. Ọ sẹ ma rre mwẹ. Ẹ ya rre wẹ do nu khian miẹn ru. Desuwa! Ghe, I ke ko ẹre, I na ye do vba wẹ vbe owa na. Enu ẹghẹ ọghe wa rrọọ enu ladian. I gha rre do vba wẹ. Ọmwa ye ne ekhue mu. Wẹ ne iran mu nọ lele Ezekiel ya khian na, wa ghọghọ yọ. A die owa na. Ọ i miẹn nene owa ye. Ne kpa ne uwa. Sagbebo yan. Vbọ khin? Uwẹ kede na, ivbi ẹvbo rre ugbo. Wa gualọ. La wo wo. Eni ra vbe ru ẹvbo vbe ẹdẹrriọ ne la wo ya bọ, eni vbe gberra ni. Ọ ma yabọ wẹ nẹ, gbe gbogbo gberra. Ah, ọ wa kpa sẹ vbe vberriọ Osague. Lahọ, ma hia miẹn egbe. Ma miẹn egbe ẹghẹ, ẹghẹ avan, odẹ zẹ vbe akhuẹ. Ẹ? Ma, wẹ sẹ. Ivie, wẹ wa gele wẹ ẹmwẹ ẹsẹ vberriọ. Vbene a khọta nọ mwẹ yi. Egui, a deghẹ u gele wẹ ẹmwẹ, ọ ke ne u lele orhiọn wẹ. Osague orhiọn mwẹ, I wẹ ne I tama ruẹ. I ma na miẹn ẹdẹ ọkpa, I he te tota. Orhiọn mwẹ sọtọ. Osague orhiọn wẹ, wẹ na wa gbele ẹga ẹre, gbele ẹga ẹre. Wẹ a gha miẹn kẹghẹ ne I ya dee. Amẹ vbe na ye na. Orhunmwu ne wẹ khin vbe ẹvbo na. Ẹ o. Wẹ ma gha rrie iko vbe ẹdọ, vbene ọ kan ghẹ ovbi ọdiọn wẹ ọghe ima nokhuo. Ghẹ, Bizugbe, egbe ne a ye na hia wa wẹ mẹ nẹ. Wọnrian, mẹ ọvbe uwẹbu uwẹbu nian wẹẹ, enogie ni ghe ọ sẹ ogun mẹnẹmẹnẹ yan kha wẹẹ, a deghẹ ovbi ọdiọn wẹ ima ma na rọnmwẹ ovbi irẹn. Otọ ne irẹn mu ne ima na mu ugbo, iran miẹn ima hia. Uhiẹn sẹ egbe ẹzẹ ne ima na ya sa amẹ, ọ wẹ ne ọ ye fi owẹ la evba, ọ wẹ ye owa khẹ irẹn dia. Osanobua mwẹ, ghẹ ma fo nẹ. Ẹ o, vbe khian na rẹ nian. Ọna wa ka obọ ya mwẹ ya ro usẹ vbe ohanmwẹ ne ẹvbo na khian ye, ke ukpọkpa ya mu ukpo eva. Wọnrian, vbene a khian na ya mẹ ma ẹdẹ hẹn. Ọtẹn mwẹ, ena ma sẹ ne a ya sẹtin miẹn ovbi. Ma to. Ena hia ye imẹ gha dee kene uwẹ ye na, rhunmwuda orhiọn ọkpa gha ziro, ọ i gu ye ovbi. Erriọ nọ. Ọ ya mwẹ gha dee na. Ẹ oghe. Vbene imẹ wa ye, ọ wẹ na rẹn, ne ọ ma rẹn mẹ ẹvbo na rrọọ, ogbe yin mẹ ukpo na, ọ ke evba rrie ageka. A vule ma rẹn, ẹvbo ima na ke ẹvbo ne ọ dia kẹ gha rriọ vbe ikpia ẹfo, ẹ i gbe koko ne ọ ra ghi kha. Ọ wa ke egbe ẹzẹ ya ladian vbe Agosagie, ya ma gu obọ ne ọ dia kẹ. I wa bu awa. I wa bu ugbo rre miẹn vbe, ọ wa ya wa. Awa, awa. Ọ wa wu yo bẹrẹ. A miẹn egbe ọre. A miẹn egbe ọre. Emwi ne imẹ i rhunmwuda ẹre na. Te ọ khẹke ne a bọ ọdiọn wẹ ima na, ne a ya mu iro na ma rẹn, a gha ghi sẹ evba, a i gu ẹzi yo wẹ, owa na ghe Osaogbue na wa gha na, na wa iwerriọ wa. Ne ẹfe ghe ovbi enogie na mẹ na rhie ovbi ọdiọn wẹ ima na. Erriọ a gha wẹ, vbe vberriọ, oghe nọ, ọ ye vbe te uwa emwi ne ọ rrọọ orhiọn. Uwa emwi ne ọ rrọọ orhiọn. Ghẹ, vbene a ma na gele werriẹ ọvbokhan ni owa. Ẹvbo na gu ima. Ẹdẹdẹmwẹdẹ. U miẹn usẹ ne ẹvbo na khian ye ukpọkpa ya mu ukpeva. A wẹ da dọghẹ ya bolo a. Wẹ ru eni mẹ o. Ọ ghe iran wa tu owiẹ gu ẹ mudia nẹ. Mẹ gha mudia khọ wẹ. Ẹ mẹ wan fua. Ẹ o. Ayo. I gha do so do gbe. Ẹ wẹ mọ do. Ọkpọrọ ka wa biẹ vbe gu ẹ mudia nẹ. Irho wa, ọma. Ẹ ko. Wẹ a do. Ẹ mẹ wan fua o. Awa. Erha mwẹ gu mwẹ zẹ ọdọ obọ mwẹ o gha dọ. Ee, o gha dọ. Iye mwẹ gu mwẹ zẹ ọdọ obọ mwẹ o gha dọ. Ee, o gha dọ. Erha mwẹ gu mwẹ zẹ ọdọ obọ mwẹ o. Ivie kpaegbe, ah, kpaegbe na. Iran ya ye egbe owa ban, I gha rẹn vbe erha gha tama mwẹ ẹse ne iran ya gbe Osague ua. Osague? Buhari wa tama ẹn ne ọ viọ emwi ọghẹe ne ọ lẹ ye uwa rre. Gie gie. Iye. Sague, Sague, Sague. Mẹ nọ eviẹn nọ lare. Sague, te ne mu ni fua. Erha mwẹ vbe eni wẹ ni, eni ghi rre ẹmwẹ na. Iran gualọ isikhamọ wu. Gualọ isikhamọ wu? Uwa gha, I wẹ emwi sẹ vbe ẹbo, uwa la, uwa la. U viọ iruẹ na ne u gia kpa. Mẹ ọkpa hẹn ti kpa vberriọ, guẹ ti ye vbe nọ vbe ba ma. Ye! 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 Ivie vbọ khin, vbọ sunu wa sọnna. Ivie rre tama mwẹ wẹ erha kẹkẹ vbe ne iwan eso, I yo ne iran gha zẹ iran gualọ isikhamọ wu. I ma na lele ekpa nian, iran gbe wan. Ah! Vbe a ru, vbe a ru, vbe ọkpa ya rre a, vbe ọkpa ya rre ne vbe ọdọ a, ah! De te na ra gbe ya vbe ọna vbe gbe a, iye o. Ye, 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 mudia, mudia. Ọna ẹghẹ ne a ya viẹ. Unu la wa, unu viẹ wẹ, rhunmwuda, I khian ti si ẹwe rae. Ẹ ko gba lẹ ẹvbo na rre ye. Mẹ, imẹ ni rrie. Ẹ o, ẹ o, ye, ye. Imẹ ni rrie, ti a to gbe ni a gbe wa, imẹ ni rrie o. Ye, I khian ti si wẹ ọkpa, unu la wa, unu viẹ mi. Imẹ ni rrie, imẹ ni rrie, imẹ ni rrie, imẹ ni rrie. Ẹ o, ikpa, ikpa. Wa rrie. Wa rrie yo kpa vbe imẹ vbe ẹvbo ghi rrie o. Imẹ ke ni rrie, ẹkpa. Ẹmwẹ ne ọ rhie nene ya wu ye ọkpa ẹvbo imẹ vbe o. Iye, ao, vbọ ghi rrie na? U mwẹ kẹ ne u rrie, ẹmwẹ kẹ ne ọ rrie, ẹmwẹ kẹ ne ọ rrie o, wa bu mwẹ rre. Wa rrie. U mwẹ kẹ ne u rrie, u mwẹ kẹ ne u rrie, wa ọkpa ẹvbo imẹ vbe o. Ẹ mu ọkpa ya gualọ. Ao, u mwẹ kẹ ne u rrie, wa ọkpa ẹvbo imẹ vbe o, u mwẹ kẹ ne u rrie. Ye, eke ghi ya ye, ya gie unu guẹ. Ao. Iye. Ẹvbo wa bu mwẹ rre o! Erha mwẹ danmwehọ o, iye mwẹ, iye mwẹ danmwehọ o. Erha mwẹ danmwehọ o, iye mwẹ, iye mwẹ danmwehọ o. Ikpọsa. Ọ dẹ Ikpọsa. Baba, ma si wẹ. Ibizugbe. Wa rrie evba asọn na rẹn, ne u na khian vbe na khu khian. Orinmwẹ ne okhuo ya mwẹ khian Adesuwa. Vbọ sunu? Ovbi ẹzọ kpẹn ọ sunu vbe owa ne owiẹ, I na gu ẹe guan. Ne ọ ya kpa yan owa rre ne owiẹ Adesin, ọ ma ghi la owa. Ọ ye. Ọ ye ẹse. Adesuwa vbe ovbi uwẹ na, ọmọmọ ẹre nọ a? Wẹ wa yayi wẹ ọ wa mwẹ fọkpa ikike emwi ima na vbene ọ digba sẹ, Adesuwa na wa wia. A? Ọtẹn mwẹ, Bizugbe. Adesuwa na, wẹ yan ukpọmọ okhuo ọkpa ni mwẹ. I ye ẹmwẹ ẹnrẹn ghẹ yeye. Ne u na ye ẹmwẹ ọnrẹn ku, a de te ọ ghi rọnmwẹ ọdọ rre owa ọdọ ẹvbo, wa gha rre ukpa gualọ khian vbe asọn na. Ẹghẹ ne irẹn ghe ọrọnmwẹ ọdọ nẹ, irẹn ghe ọ rre owa ọdọ nẹ. Emwikemwi ne I rhirhi a gualọ vbe obọ ẹre, ọ viọ ya gun mwẹ. A miẹn iyan, a miẹn ọghẹdẹ, iran ya ko gun mwẹ, uyẹn sẹ egbe igho. Ẹghẹ ne afianma i gu imẹ. Osa, I ra rrie owa. I bẹghe ẹre nẹ wẹẹ, asan vbe otọ ẹre obọ ọkpa vbe rere ruẹ na nẹ. Ẹmwẹ wẹ gu imẹ guan na. Ne uwẹ ghi na rre ukpa gualọ ẹwe ne khukhie uwu ebiebi na. A deghẹ uwẹ unu a khian ebiebi, u ye ukpo ye ovbiẹ. Ẹwe ne gu imẹ tama uwẹ mẹ gualọ. Ọmwa ne agbọn tama i gualọ. Ogieva mwẹ. A rrie owa. A khian vbe odọ, u ma miẹn emwa agbọn tama mwẹ. A ghi kpa. Ye, ye, ye. Rre ukpa gualọ okhuo ọba khian uwu ebiebi na. Ọ ma rẹn ọdọ owa. A khian. Iran so emwi vbe ọmọ. Ye, ye. Anikhin. Vbene eviẹn nọ. Kẹrẹ, bu wa. Oye. Erha mwẹ nọ. Wa sunu. Ọ gualọ Osagbọn wu. Erha mwẹ, okpia na vbe suẹn. Ọ ma fi werriẹ, ọ gbọmọ yọ ru. Uwa khian khian nẹ. I ma te do tota ye emwa na nẹ. Ha? Emwa? Emwa i gu uwa. Erha na do vba ima eha mwa, ọnii ma rriọ ima fo. Mẹ okpia ni biẹ na. Ọ ma, ye deghẹ nọ, ne ima vbe ivie gualọ eke lele a rrie. Uwa ghi rrie. Uwa gualọ eke lele a rrie. Ya lele uwa. I ghi lele uwa. Desuwa. Desuwa. Wa ye ne ọ wia adẹsin. Ma ye rhọkpa. A wo wẹ ne I kpa ye owa rre. Eo, udu wa be emwi kukhere ne ọ wiẹ, I na guẹ gui. A u na wa la ẹvbo sunu na gu mwẹ a zozo khian. Adesuwa. Wa wa rẹn ghe owa na wa khan wẹ, u mu egbe uwu ọdọ ne u rrie, uwa ẹko rhie wẹ ne u kpa owa na rre. Ebe fa gu nuẹn ni, I wa hin, u rhie fua, a rere wẹ ma gba, ẹ mẹ wẹ. Wa gha ọkhan na ko, okobo, I ghe wẹ nẹ, I ra ye obọ do ọga ya ro gha ghe wẹ. Kpọnsa, ya la owa. Itẹban, Itẹban, igbere mwẹ o. Yekọ. Ivie, mu mwẹ rre owa. Ivie, ne ọ mu wẹ werriegbe. Ivie, wa khin wẹ nẹ. Iye, Yekọ. Yekọ. Ivie, ọnii rhie ma wẹ, lele mẹ gberra mwa. Ague, ẹmwẹ mwẹ, wa mẹ ghe emwi ne ọ sunu na. Ye. Ye kọ. Ọmwa ya gbuẹ, u ya de evbare. Sago, wa kpa mwẹ rran. Yanyan ma mwẹ wẹ u mianmian mwẹ. Sago. Ivie, I khian mianmian ruẹ. Ẹ? Emwi ni do vbe agbọn ghi vbo, evba guẹ ita ghẹ ghi lagha mwa o. Emwi do vbe agbọn oyiye ne ọ biẹ mwa o, evba guẹ ita ghẹ ghi lagha mwa o. Evba guẹ ita.